أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابهم الكرام أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Bareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kelem ini, malik sadiq nita nikmat siq Allah Ta'ala, masih ite idup leq bulan Rajab. Nah, jadi insyaallah, Jumat ni jemaah gen datang ini nih, ya, Jumat terakhir leq bulan Rajab. Nah, jadi kan taoq tetu no, wah, si ulu binan ni no, leq pertama-tama Rajab ino kan badaq nite siq para ulama leq kitabne bahwa araq teamalang leq Jumat terakhir leq bulan Rajab ino. Sino kenyekene khatib tokol antara dua khutbah ino teamalang, ape ngene Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, 35 kali. Kata para ulama, "لا تنقطع الدراهم من يده تلك السنة." Insyaallah, Allah Ta'ala bakalan mudahkan rezekinya. Jadi, adeq ite mudah rezeki ente kasih Allah Ta'ala. Nah, ino amalan jemaah Jumat terakhir, Jumat gen datang ini nih, insyaallah Jumat terakhir leq bulan Rajab. Amalan ini. Sambil ite berusaha, ite berusaha, ini ndak amalan kumbeqne, agar ndaq terlalu yakin, ndaq terlalu kepedean tipaq usahante, laguqan ikutkan Allah ama usahanya kita. Ngemilu Allah Ta'ala tono nape gawe, tono ape kecarante, merini kurang lebih. Nah, baca ngono-ngono, masya Allah, luar biasa. Nah, alhamdulillah pada malam hari ini mu ite berdaya, mu ite ape, gawe kewajibante, mudah-mudahan selapuqne sino teterima siq Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ite selapuqte siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, siq dengerang leq bale, dengerang leq mbe-mbe taoqne. Mudah-mudahan ite selapuqte mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Pertemuan iwal-iwal bacante ino syarat-syarat wajib puase. Jadi inget-ingetang ke. Mun wah ite dengan muslim, mun wah berakal, mampu puase, sehat, kemudian ye sino mukim. Nah, ingono-ngono ino, maka wajib te puase. Nah, kelem ini tebaca bareng-bareng. Ape sino syurutu sihhati shaumi? Syarat-syarat ampun gen sah puasante. Jadi araq dengan puase, gunde sah puase, nah araq ki baraq. Nah, kan tentune ndeq temele dengan anu. Jadi puase gunde sah puase, nah, bani temele dengan anu kan. Mbe ya sino? Oh, pertama, agan sah puase ino harusna al-Islamu. Fayushtaratu an yakuna musliman jami'an nahar. Harus ampun sah puasene dengan amun jari dengan Islam. Maka, nah, ini syarat sah pertama. Berarti mun dengan luar Islam, mun puase, sah puase ki ndeq. Kumbe nete, karena ndeq neman ngucapang kalimat syahadat. Nah, ini ya, mun araq dengan ngaku diri Islam, laguq naudzubillah min dzalik murtad ya leq tengaq jelo, maka langsung batal puasene. Misalnya tengaq jelo, zohor sampai asar nang murtad, tulak te malik asar ngumbe te, batal puasene tetep. Oh, laguq naudzubillah, nah jauh-jauh murtad ini kan. Nah, berikutnya al-aqlu. Kedua sino harus berakal. Jadi mun araq dengan si mopo, you know kan? Mun araq dengan si palang, you know? Mun araq dengan si mabuk, you know? Misal kekelem na mabuk. Aku sampai ke jelo misalnya teler, teler nah. Nah, maka mun araq dengan si mare ini, si pingsan palang-palangan atau egema ini mokpok basan teno. Maka dengan ini mun kanti pingsan palangna mokpokna lengan subuh sampai maghrib batal puasana, lun batina kada. Nah, mun kanti mokpokang ni model. Laguqan mun kanti mokpok, mokpok ke misalnya. Pirang kena mokpok? Nah, misalnya lengan zohor, lengan subuh sampai zohor. Zohor sampai asar, ngese ya, nera nginem, nera ngana mana? Lanjutang puasa sah insyaallah. Nah, lanjutang puasa mun anu. Oh, jadi ini beda ke harus berakal dengan sigen puasa sih. Jadi nah ngumbe ta mun araq dengan si beruq no. Apa arane? Misalne mere beruq no apa arane no? Nih, mokpok atau nginem berem misal. Teler. Mun teler jane tengaq jelo no teler misal. Pede masih ke kita, apa mia teler? Mun kanti sengaja nginem patah. Mun ndeq sengaja jane araq regaya anak kecil. Nah, sehingga ini jauh-jauh ke ini nih. No. Jadi nah, ini ya siapa arane si nyebabang puasa no sah, ini nomor 2 nembe ya berakal. Harus te berakal. Berarti dengan jongang mana puasa ngumbe ta ndeq sah puasa. Ai jongang lu. Gila. Nah, bagus ndak kena para apa? Gila tetu bagus ndak. Nah, ki gila apa jora-jora. Berikutnya, an-naqa'u minal haidi wan nifas. Berikutnya si genina puasa dengan sino sah. Syarat-syarat sahna apa ino? Na suci lengan hadas, bajik beli. Na suci, mohon maaf salah. Na suci lengan haid dan nifas, mohon maaf. Na suci lengan haid kance nifas. Mun araq dengan dateng bulan ibu-ibu, ndeq sah puasan deh. Makanya ni kurang ngakan bapa, no, dak kan ngakan bapa, laguq ida waktu ino ida lagi sakit, ida kanggo kan puasa. Nah, berikutnya, ino al-ilmu bi kaunil waqti qabilan lis-shaum. Syarat sah puasa berikutnya, tetaoq bahwa, nih, tetaoq ya, bahwa sesungguhnya puasa no mun tegawe kanean sah. Mun tegawe kanean sah. Oke, kan toq te bareng-bareng wah liwat ino. Nah, ini yang di antara syarat sah puasa. Nah, nangka berikutnya, nah ini penting alu ini. Apa ino? Arkanus shaum. Rukun-rukun puasa. Apa aran rukun? Ya aran rukun puasa ino mun kanti mele puasane sah harus negawe ini neke-neke. Onde gawe, ndeq sah puase. Ini akan seperti yang kata ini. ما يتوقف على صحة الشيء وهو جزء منه. Mana aran rukun ino? Ya aran rukun ino iminaq pegoyan pepe ino sah. Mun ndeq naraq iye pe rukun ini, ni rukun ini ndeq sah puase, ndeq sah pegoyan lain no. Nah, ni akan harus gati apa arane perhatian. Tini bare to naraq perbedaan-perbedaan pendapat para ulama. Nah, tini. Nah, ne pertama, nah, hi pertama rukun puase. Apa ino? An-niyatu. Rukun puase pertama sino an-niyah. سواء أكان فرضا أو نفلا. Baik ino puase fardu ataupun puase sunnah, maka harus teberniat. Oh, harus teberniat. Oh, jadi harus teberniat. Baik ino puase fardu ataupun puase sunnah, harus teberniat. Ini rukun pertama, harus berniat. Bengko niat no dalam hati. Ngat dalam hati engko niatin. Nah, jadi dalam hati engko teberniat. Nah, ini pertama harus teberniat dalam hati ya gungku teh. Nah, ولا بد منها إذ لا صحة لعمل إلا بالنية، ويجب تبييتها من الليل في الفرض ولو نذرا أو قضاء أو كفارة. Nah, jadi harus teberniat ino. Nah, dalam mazhab para ulama beda pendapatna para ulama. Apa guna beda pendapatna para ulama ino? Nih, nih. Melafazkan niat ino ngumbe kecaran teh. Kanggo ke pendiq te ngelafazang niat. Nu pertama. Iya bareng ko tempu angkun deh hijrang benawaitu, nawaitu shauma ghadin nu. Oh, kan araq dengan diulaq benawaitu shauma ghadin dah. Sah ke puase ino kata kita. Nah, ino maka aran dah mazhabna ulama nu ya kona harus senindo niat nu. Ya pun araq dengan ingetang itu nawaitu minas shaum. Nah, kan kadang apa arane dilalu pada itu. Nah, kumbe ne ino kanggo kita ngumbe kira-kira ino. Nah, kita belajar bareng. Nah, si paling penting dalam niat ini pertama harus dakuan niat sino dalam ati, wajib teberniat. Pertama. Ngumbe teh, ane perbedaan pendapat para ulama. Menurut mazhab Imam Syafi'i. Nih, mazhab Syafi'i. Apa ngana? اشتراط التبييت والتكرار لأن صيام شهر عبادة مستقلة كل يوم. Hi pertama ino mazhab Imam Syafi'i. Ita mazhab Syafi'i wajib dakuan teberniat bilang kelem. Bilang kelem teberniat. Maka dalilna, "من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام له." Sai-sai ndeqne berniat dengan kekelemne, maka ndeq sah puase. Nah, baginda Nabi sebuah riwayat. Nah, riwayat sai ke ino, riwayat Imam Abu Daud, Imam Tirmidzi, Imam An-Nasai. Apa kena nindo niat no? Arti nindo niat no, artinya yang penting ndak teberniat papane imsak. Angkaq piran ke lengan teberniat, lengan teberniat ino, lengan magrib, hampir sebelum imsak. Berarti misalnya ngoneq jemaq daging puase misalnya. Maka misalnya ngoneq te puase, nengke, misal jemaq daging puase, baru magrib nu, kanggo teberniat nu. Kendak kita lupa pada berniat. Nu, ini ya dalam mazhab Imam Syafi'i, wajib penindo niat ini bilang kelem. Harus senindo. Harus senindo. Nah, yajibul apa? Isytiratut tabyit tarang. Wajib penindo ini pertama. Kedua dalam mazhab Imam Syafi'i isytiratut tikrar. Harus teberniat bilang kelem. Harus berniat bilang kelem. Kumbe nata, karena puasa jelo ngoneq misalnya, beda kance jelo si jamaq, beda kance jelo suleq. Nono, nyapa bilang kelem bilang jelo te beniat. Pada misalnya, mbayang magrib baruq no. Pada kance mbayang magrib rubin no. Beda, nyapa nane niat. Rubin te berniat, nengke te berniat. Nyapa no wajib ne bilang kelem ite berniat dalam mazhab Imam Syafi'i. Nyapa naraq dengan bilang kelem ne badaq peringatin ite, nawaitu minas shaum. Nah, ite, dumbe nate, agen te ndaq telupaq pada berniat. Nah, ini ya, pun araq dengan nawaitu minas shaum. Nah, meringatin ite apa? Pun araq inu. No. Kemudian, ini menurut Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i ini ya. Kemudian menurut Imam Maliki apa? Nah, isytiratut tabyit wala yushtaratut tikrar. Laguq dalam mazhab Imam Syafi'i, sunnahang ne ite dalam mazhab Imam Syafi'i, kelem pertame inu berniat puase selapuq jelo leq puase inu. Berniat. Misalne, nengke misalne kelem pertame. Berniat sunnahne te berniat sino ku berniat puase leq apa aranne puase full Ramadan taun ini. Ngeno sunnahne dalam mazhab Imam Syafi'i. Kumbe napa nengane carante hang ne tetaoq laun hupuq kelem hang lupaq ite berniat jari wasi niat ini. Bang hang si ngantok tekan, terawih ndiq, mangan sahur ndiq, wih, ngantok tuh misalnya. Berniat ndiq. Ah, tiba-tiba tindoq ite kurang salat subuh. Ai, ndeq kurang berniat malam ngene. Aku wai dah berniat laeq leq kelem pertame inu, ne full Ramadan ngene side. Ah, ini jari upaq te. Apa te berniat ngene? Nah, kalau nemu awal-awal Ramadan, ke, laguq seni ingetaq. Nah, kumbe napa te bilang kelem berniat memberi beru alasan. Kumbe napa te sunnahang ite misalne, apa te berniat misalne agen ne full Ramadan dengan awal, bini alasan memberi beru. Nah, jadi ne, ngeno pendapat para ulama ini. Ini mazhab Imam Syafi'i. Kemudian dalam mazhab Imam Maliki. Mun Imam Maliki jane lainan kejik. Mun Imam Maliki jane ngene, isytiratut tabyit wala yushtaratut tikrar. Mun Imam Maliki jane memang harusan niat inu ne nindu. Laguq bau ne bilang kelem ngene te berniat. Jadi mun Imam Maliki jane ne kali berniat jari wah inu. Ini kan misal, ku berniat puase full wah taun ini. Jari wah inu. Naq kan dia bilang kelem. Naq kan dia bilang kelem. Ya kumbe nata hebat-hebat para ulama ini. Karena menurut mazhab Imam Maliki sino, ne turutang ne. Ne turutang ne, amun ite beru mbayang magrib. Kan telu rakaat. Pire kali te berniat? Sekali. Kan dia bilang rakaat te berniat. Kumbe nah, karena puase sembahyang ini hitung jari sai. Puase ini hitung jari sai. Ini menurut mazhab Imam Maliki. Nah, jadi agen ndaq te bingung. Misalnya araq dengan, "Ye, kan dia berniat dengan ini," karena hang laeq kelem pertame, buiq wah niat hang dengan jari masih. Silaq ding, ding, ding. Nah, kemudian berikutnya, menurut mazhab Imam Hanafi, mana? Isytiratut tikrar wala yushtaratut tabyit. Dalam mazhab Imam Hanafi no, syaratangne bilang kelem berniat, bilang jelo berniat. Laguq ndeqne wajib nindoq niatne. Apa te kene? Mun dalam mazhab Imam Maliki, Imam Hanafi, mohon maaf, Hanafi, misalnya lupaq ye berniat malem. Tiba-tiba subuh wah jelo ini. Kanggo nde berniat, ndaq akan wah subuh, yang penting ndaq neman zohor. Ini mazhab Imam Hanafi. Aku itu ini keturut teh. Mana ini turut teh ite mazhab Imam Syafi'i si bebase bahwa niat sino bilang kelem te berniat, niat sino hendakne nenindoq. Ini turut ite dalam mazhab Imam Syafi'i. Ini perbedaan pendapat para ulama ke dalam niat ini. Nyampo alhamdulillah wa syukrulillah. Araq dengan bilang kelem ngingetang ite niat ini. No, syukur teh. Maka batur-batur te leq Yaman jene be. Pegaq oi, jarine lengan wah magrib berniat. Lengan wah mbayang Isya berniat. Wah terawih berniat. Kenyekene mangan suhur berniat. Kenapa? Hangarah amat kon jari batur ni berniat apa? Saling peringetin nino. Dengan ye itu leq Yaman ino, apa sembahyang tarawih jam 12. Jadi misal wah mbayang Isya, oh mbayang Isya be istirahat dulu menjak. Mbayang 12 ne tu mbayang, apa, mbayang tarawih. Ampe nyero ino. Oh, kan dia nyocok ke keduang tini. Keduang tini juga sepi masjid terus. Bener lagi tayak dia makan wani. Kayak kan tak lebat pedang kan. Nah, leq Mesir je ngumbe teh. Mesir je nene berarti ini Mesir je nene. Wah, Isya langsung itu. Nah, ini ya perbedaan-perbedaan pendapat para ulama tentang niat sino. Nah, agan te pade taoq ya bahwa oh ngene peni perbedaan pendapatne ulama nah. Nggih, ngene ya perbedaan pendapatne para ulama tentang niat sino. Ya pokokne ite bilang kelem sekali lagi wajib neninduq niat te, dait wajib te berniat bilang kelem. Nah, kemudian berikutne, ngumbe te araq dengan misalne, ye ndeq berniat, ndeq berniat, puase ndeq berniat. Agu mangan sahur ye, beromboq malik mangan sahur. Agu niat ndeq, ngumbe tu ko minum. Ah, oh nak ganti mangan sahur dang jari. Ah, berniat ndeq ye, mangan sahur dang jari, lu berniat ndeq. Ngumbe ko meno, mau nang anu modelne jelas sanget ini. Jelas sanget ini. لو تسحر ليصوم أو قصد به التقوي على الصوم أو شرب لدفع العطش نهارا أو امتنع من الأكل والشرب أو الجماع خوف طلوع الفجر فهو نية. Amun kanti tujuanne mangan sahur, agan kuat jemaq puase, kena ada bacat maliat nginem, kena mampu nahan sampai subuh sampai maghrib. Nah, ini niat mangan sahur. Itung ino niat puase wah ino. Dah kan ide berniat. Ha, gumunara dengan kebiasaanne dengan ini misalne. Atau kebiasaanne bilang jam 3 ya rakyat kadang tiana lapar. Jam 3 dingin hari ini nih. Burasne ya mangan kebiasaanne. Nara niat nyonde. Ndeq ulaq apa niat nyonde, niat ngene. Aku ya mula lapar ya makan wah. Ngumbe mun anu jane, mun anu jane be, ndeqne berniatin. Nah, jadine mun araq dengan sing ngene modelne mangan sahur berumbu, ndeq berniat, agu mun nyoren niatne mari beru, ah, berniat orang ini. Nah, ini baru taoq te ya, yang pun araq dengan bilang kelem dengan nawaitu minas saum, ngingetang ite, syukur naraq ngingetang ite. Nah, berikutne, apa ino? Nah, neke. Istihbabut talaffuz bin niyyati fi shaumi wa ghairihi minal ibadah. Ngumbe tu hukum kan araq kadang ino, sopoq masjid kadang mah araq apa ino, ino? Nawaitu minas shaum. Be, kata terus. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ngumbe hukum te beleq kata baca niat gitu. Kadang-kadang niat ni kanggo ini, bid'ah ini nih, ndeq wah ngene kata berniat baginda Nabi. Karena kalau kita kadang dibeli-beli kata berniat tuh. Nah, ngumbe sebenarnya pendapat para ulama ini. Nah, kita turut, ini ingat Bapak Ibu tiang. Kita turut ini pendapat para ulama. Si baitne lengan hadis, baitne lengan terus lengan riwayat-riwayat. Nah, ke nurutang, nurutang jane. Oh iya, ada turut ini. Nah, iya ada turut ini. Nah, ngumbe pendapat para ulama nih, nih. Jadi ingat, mun wah nyebut mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, maka ino maksudnya mazhab baginda Nabi wah ino. Merengkati waliwat. Oh, karena kadang-kadang araq yang bingung. Tulah ke nurut mazhab Syafi'i. Nabi langsung mana? Emang bagi Imam Syafi'i ndeq ngadu mazhab Nabi kan, Kak? Oh, berarti maran diri lebih pinter daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i no beda, Imam Hanafi no beda daripada ite. Jauh mun ite je palu kan. Yang bukan urutan beliau maksudnya apa? Pemahaman Quran hadis melalui beliau lah. Ndeqne beliau miaq hadis, ndeq. Ndeqne beliau miaq Quran, ndeq. Laguq ite mahamin Quran, mahamin hadis melalui tata cara beliau. Kumbe te aran ite ndeq tengeno mara beliau pinter te. Mun ngeno hebat te, alim te, soleh te, je bau. Bukan ndeq ndaraq tadah, ndeq tebu ngeno. Nah, nih pada ite. Pertama, apa makna pertama? نص على استحباب التلفظ بالنية جمع من فقهاء الشافعية، الإمام منهم الإمام النووي في كتابه المنهاج. Tuh. Kemudian dalam kitab Al-Manhajul Qawim. Nah, pertama, nah, ini hukum beleq angkat berniat. Yang pun araq nake tetaoq naraq dengan beleq-beleq angkat nawa tu sama udin. Ya. Apa makna pertama? Dalam mazhab Imam Syafi'i, menurut Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Minhaj, kemudian dalam kitab Mughnil Muhtaj, badaq nite jilid 1 halaman 150. Araq endah dalam kitab Al-Manhajul Qawim marana, syarah dengan Muqaddimah Al-Hadramiyah. Ha, ini oleh Ibnu Hajar Al-Haytami, ya, halaman 110. Apa makna mazhab Imam Syafi'i itu? Oh, ternyata, nah, beleq engkat berniat sino hukumne sunnah dait teanjurang. Kumbe nah, mangkati biasa nu apa ngana? ليساعد اللسان القلب لأنه أبعد عن الوسواس. Gen nulung aten te berniat. Agane jauh dengan waswas. Nengke mun beleq kate ju, yakin pita. Wah, aku berniat malam pokoknya. Dikira ngana dia berniat. Wah, aku baca malam ni, ngente kan ambil dalam aten te. Nih ngana tujuannya dalam mazhab Imam Syafi'i. Nah, ya pun ngana okatna. Padahal dalam kitab Al-Futuhat Ar-Rabbaniyah, syarah dengan Azkar An-Nawawiyah, jilid 1 halaman 54 sampai halaman 55, ngana okatna masih. Berarti ini dalam mazhab Imam Syafi'i sunnah, teanjurang hukumne gen beleq ongkat te gen berniat. Oh, kenapa sang niat selaku ibadah? Mbayang ide no, beleq kate berniat. Beki ya niat usolli no, no. Wudu ide, beleq kate nawaitul wudu'a ngente. Nah, kemudian berikutnya misalnya, ini udah mandi, nawaitul ghusla ngente. Oh, ini nah. Mun te puasa, nawaitu shauma ghadin ngente, kalau enggak. Pertama. Dua, madhabul Hanafiyah. Mazhab Imam Hanafi apa ngana? قال العلامة ابن عابدين في حاشية رد المحتار: والتلفظ عند الإرادة بها مستحب هو المختار. Dalam kitab Hasyiah Ibnu Abidin aran. Ibnu Abidin sini salah sopoq pembetek dengan mazhab Imam Hanafi. Apa ngana? Jilid 1 halaman 305. Apa ngana beliau? Oh, menurut kami, nah, ya mazhab Hanafi ni, mebeleq engkat te berniat, ketika te berniat, ino hukumna mustahab. Hukumna kanggo sunnah. Berarti dua wah. Mazhab Syafi'i ngana sunnah, teanjurang. Mazhab Hanafi ngana sunnah, teanjurang. Oh, berarti beleq kate berniat kanggo. Telu, mazhabul Hanabila, mazhab Imam Hambali. Apa ngana? قال العلامة البهوتي الحنبلي في كتابه كشاف القناع، بعد أن ذكر الخلاف في التلفظ بالنية، وأن المذهب استحباب التلفظ. No. Badaq nita dalam kitab Kasyaful Qana' anil Matnil Iqna'. Ino dalam mazhab Imam Hambali. Jilid 1, halaman 87. Badaq nita, oh, kami sebut juru khilaf lah tu. Oh, memang berbeda pendapat para ulama tentang melafazkan niat. Laguan hi baite mino. Nah, dalam mazhab sai, mazhab Hambali. Hi baite mino yang meno istihbabut talaffuz. Teanjurang, tesunnahang, beleq ongkate berniat. Ti telu, mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Hambali, bebase bahwe beleq ongkate bace nawaitu sauma ghadin, beleq ongkate bace usolli, beleq ongkate nawaitul wudu'a. Ini telu mazhab sini bebase kanggo teanjurang, sunnah. Nah, nike dalil ni. Nah, nike totoq dalil. Nah. Mbe dalilne je dengan sirang beleq-beleq engkate berniat lo. Nike totoq. Mbe dalilne dengan sirang beleq-beleq ongkatne berniat sino. Nih, dalam sopoq riwayat, riwayat Imam Muslim. Nah, ingat, mun wah nyebut Imam Muslim dengan ndeq tulah ragu, ya sahih, wah inu, ya sahih, mbah sandal. Ya sahih, wah inu, wah Imam Muslim, wah Imam Bukhari, ndeq tulah ragu inu. Nomor hadisne pire? 170. Apa ngana tono baginda Rasul? Nah, jelasang nita. Faqad warada anhu sallallahu alaihi wasallam annahu dakhala dzata yaumin 'ala sayyidati Aisyah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, faqal. Sopoq waktu baginda Rasul tame timaq sebiniqanne. Apa ngana baginda Nabi bekatoan? "Hal indakum min syai'?" Bekatoan baginda Nabi. Mbah sante, "Eh, araq makanan ki?" Oke. Penyampah, ngene mbah sante. Baginda Nabi, "Udah lah ke masjid." Bekatoan tu mbah Sayyidah Aisyah, "Araq makanan ki?" Penyampah. Nah, ingat, no, ngene kata baginda Nabi. Faqalat la. Eh, ndaraq baginda Nabi, ngene mbah sante. Apa harus baginda Nabi? Faqala, "Fa inni idzan shaim." Oke, mun ndaraq makanan jane be. Ku berniat puase. Beleq engkate baginda Nabi ngene, "Au, mun ndaraq je, ku berniat puase," ngene. Berarti hadis ini badaq ite baginda Nabi, wah, ye beleq engkate berniat, dengerange si Sayyidah Aisyah, ndeq uraq lagu, dengerange si Sayyidah Aisyah. Au, beleq engkate berniat baginda Nabi. Ye, peteng ngene, be, ku puase, ngene baginda Nabi. Kan ini lapas si marane be, beleq engkat baginda Nabi berniat, beleq. Ini dalil le, pun telu mazhab si beruq ino marane, berniat sino sunnah, ne beleq ongkate. Riwayat Imam Muslim, nomor hadis 170. Nah, ini pertama. Ingat-ingat. Berarti baginda Nabi yang beleq engkate berniat. Iya, wah. Ini kan baru. Nah, dua. Riwayat si kedua. Apa ngana? Sopoq riwayat baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Riwayat Imam Muslim manik, nomor hadis 215. Nah, nomor hadis 215. Apa ngana? Wa minha qawluhu musmi'an linnas, musmi'an linnas fi ihramihi bil hajj. Labbaika bi umratin wa hajjin. Dan kedua, baginda Nabi ketika na haji, ketika na umrah. Beleq kata baginda Nabi muni, "Ku berniat haji kance umrah." Lapuq sahabat denger. Woi, kata berniat baginda Nabi. Para ulama bahasa kiasang ye. Amun le haji baginda Nabi beleq kata berniat. Haji no ibadah ape ndeq? Ibadah. Maka le ibadah-ibadah lain no silaq, ne beleq kat berniat. Riwayat Imam Muslim, nomor hadis 215. Nah, ni dalil kedua. Dalil ketelu, apa ngana? Nah, wa hadza talaffudzu bin niyah qabla al-amali wa lam yamna'hu ahad. Para ulama ndeq naraq ngelarang. Dalil ketelu. Ndaraq para ulama nu si larang ite gen beleq engkate berniat, ndaraq. Ndaraq para ulama ibarat apa yang ngelarang dengan beli kata mana? Ye, nah beli-beli kabar niat ji, ndaraq anu para ulama, oh, kan? Nah, sehingga ini dalilne ampuq naraq dengan beli engkatne berniat. Apa taq baginda Nabi wah ya berniat beli engkat lain. Ya pun araq dengan beli engkatne nawaitu minas saum, nawaitu saum ghadin. Ini barang-barang dengan ai turut baginda Nabi turut no. Cuman ongkatne baginda Nabi naik berniat ndeq nemara engkat hinengke. Laguq wah baginda Nabi laeq ngeno berniat ke beli engkat. Nah, nah. Jadi nah, wah baginda Nabi sudah ya baginda Nabi berniat. Sudah. Besar soalnya berniat, besar. Berarti mun araq dengan, ye, ndaraq dalil dengan beli-beli kata berniat. Menene baca kitabne, aran kitabne Ithaful Anam bi Ahkamis Siyam, karangan Doktor Zain Ibni Muhammad Ibni Husain Al-Aidarus Al-Ba'lawi. Ya sino nomor 25. Nah, maning bali baca kitab, mun dan ini. Artinya apa? Nah, nino mina ite gin saling kena kena. Oh, ya ina mun araq dengan beli kata berniat, araq dalil ino. Ida misalnya jemaah itu dengan, ya, kena berniat, kena. Wah, oh, dalam hati. Ini beli engkat, nek. Dah kan dia beli engkat, lu sah, wah, dalam hati, kok berniat. Jadi, wah, ini. Aku ita kebetulan iturut ini mazhab Imam Syafi'i sing ngenang sunnah na beli ongkate berniat. Ini dalilnya, baru kok dalilnya beta si para ulama. Araq ke angka mazhab sing nganggo ndeq beli kata berniat. Kata baca ya, oke. Ngabang juga.